2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks.
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen.
shikiri alama. Robobo. Kiara lama. Kaya lama. Sakasata lama. Yandere shikiri alama. Hokurububu. Yandere shikiri alama. Yes, oh God. Langi-langi na yang muni coba. Dedere. Baka na mata, baka na ulo bay kemuni. Na bay baka turang ataki na labeti na dokai. Sandi na sarana kalau na namuni bosa. Na tegin duru na duru baka yan dua nga. E na baka tusana ya me kada nga. Ni sangatala ni dua dedere da ke may bay kemuni na ne mami kalau. Ni kuwata da ke na mata ni alay ke mami bay kemuni. Ulu ni manua takan dan roti o mai kina na ne mami buke na ne mami binaka kedanga sanga tali ni do na manua ya bu mai kina e la ondondo nga mai be kemuni choba na ne mami klo ni kuwa ke mami vame mai turanga me ke mami baka bina ka be kemuni baka bina takina no muni yalo binaka baka bina takina no muni yalo lama na lama turanga kai buambale na lama turanga kai sanga ni somirawa wayau Nalalama kaya pagkapatukan na tayo na ulo ni Manua may kalibari. Runa undalo baka dadala yung baki sauti. Yan na muna kay mami di ko kineke. E na mataka ni singa binakanday-day. Sanga tala ni duwa na bosa nga nita binaka na klow. Kay mami basa kumuna bata na bosa na runi mata ni singa ngo. Turangan na kenisongo ni nga. Winaka! Turanga. Winaka baka lebu. Na nomo ni Loloma, pinakabalebu na nomo ni Betumeri, pinakabalebu na nomo ni Satiko, na mataka ni singa binakanday-day, pinakabalebu na Klau Pagkatambori tubay kemuni na Songoni, na mataka ni Kuwa Turanga, pinakabalebu kemami sa baka iyo Turanga ni Tiwa na kanitigi uwe Loma, kanitaba-taba, pinakabalebu na nga tawad ako sa ni Songoni, mamila ko may na Chloe, baka na mate, baka na ulo, kaya mabibito tawad ako, kinalinga mo niya na beli utagi na betu meri niya, lamo niya na ilotambu, kaya na buni kandi na, nito meri kay mami na kandi na, di na nangayado, meseregi kay mami, pinabalebu na velo mutiba, bakwa ba tamera, kay mami sana na makituki na Chloe, singa day-day, namo ni bosa na Chloe, na mga dewataki, pinabalebu na bulan na namo ni tamata, pinabalebu na rombula mga mata bubale, pinabalebu na may bayang ataki dalere, o ni sabi bayang ataki tiyo kinon rombula, viti, kay mura-mura, na singa ni kuha, singa ni ulit naman ang bulan ni mami beli utaki, may ngarabit yun na Kalaw, may na Federal State of Micronesia, na singa day-day, non rombula mga mata bubale, o tututo ka na ilaw-lawar itong wala matatiyo, pinabalebu na belumuti, pinabalebu na zadangamana, na iba takila-kila, Dada may bakura mo itaki. Na bayan o kaki na lamalangi. Na songoni. Na singa binakanday-day. Binabala mo na yalo mga andua. Kaya mamisanduri na matamuni. Kaya mamisala ko may na Chloe na yalo ni nanamaki. May kaya mamiligo mo na kaun sa barok takaw dito. May baleti kay mami. Kaya mamisandingi takatalanga. Kaya mamisaba ka tulewa takaturanga. Kaya mamisaba ka taon di takatalanga. Sanga ni may kay mami. Lako may singa di kuwa. May nalesuale. Kaya mami nalesu na Chloe. Kaya mami nalesu ni kaya mami salingoma. Na ni mami bota-bota. O di barok takabi kay mami na singa ni nai. Kaya mami duwa ka masuga mga binabinaka. Sanga talinindo na tani mami masuta. Yadan doon nga Jesu Kristo na lubi mo ni mami turang binaka saya ko. Ni mami punin bulandinan. Dololoma usi vitali binaka en tuang baunga. Amen. Ito mga susuta ka talaman na Chloe meron ninda. Dami sombo na matangan ni singa binaka linay. Nakana buku nga ni Beliu Taki na loman ni nondo to balin lotu. Bulan ni tal-talang kasi satu na singa linay. May kinda baki kanda yan nundua. Enera talay. Inondo turang at Jesu Kristo. Na singa binaka ni kuwa. Tingin mo may newasin ni koro ng bandua. Ato sar newasin ni koro ng babasa nga bulu kabitu. Sa uli tali tinga kinarto na isungusunggulo tumay tawata. Uli kina na kini talatala na no na mata bubale. May buwang ka sara. Kinguangon yung duwa. And sa kinta ba kito do tigo na yaday Jesu. Na mataka binaka ni kuwa. Mami sa kaning ulit kemuni na kay kemami ni barang ti may na kona baba ni buru-buru ngo se bernua da banga se na ngauna da banga oni samati o mai kina na 100% ai suwa na nonda vale ni lotu Beliu Taki kemami sa kita ba ki kemuni todo ko na ya de Jesu na mataka binanga ni kuwa
Be kami ni todo ko na sengai tigo bangandu oni ngai lao tigo be kamai na lao bangangande oni senga ni bulan. Enda tauke. Plato kanda na ngau nganda baka iyo kina be Jisu. Duanga na nanda mata bubale. Kene liliu andingi taki ngamai dake yana turang o Jisu Kristo. Enda sa kinda baki todo tiko. Do sa kinda baki tale tinga na singa bina ni kuwa. Ena yada ni turang o Jisu Kristo. Ena singa bina kandindai. Naka tingo be bida na kanda erna talavitigo. Na mataka binanga ni kuwa na matabubale na bolambiu arto na ngole tigo bakadaka arto sa bimbi tigo na tutubale no tungone wasini kororus ngabuluan dua merto sa ngole tigo lutaka to sa keris ratiko keronindo ngole taka tigo mai awatalenga kina na bulane ngase waisea nai balubu ena lako tali tingo na lako bakadaka ena tokla welama keroni indo sa ngole tak sartiko maya na mataka ni singa binanga ni kuanda baka binanga taka kuana ka endo talenga na ka kadiba kina na klu na lotu non lako mai na tamai baka yarangi taki singa linda baka yarangi taki wala ngame ambaletika na baka yarangi taki membaleta na daka kina bura esa yalitu na singa dindai enda lako tingo na lako bakadaka kadiba kina na matani tu number 2 meka ya na inaki ni mata ni tu number 2 na lako bele barita gitiko tebaki na sornite ni mata ni tu ni klo ena non rombula irna kanta serekira mai na klo merta ko soba na banua enda benga rabikina toto manda mai na linganda ena singa binanga ni kuwa na masuto doko ni umasti ni kuwa ni masti ko mai serekitio kina non rotombula na bolambiu na mata bubal na bolambiu baka talenga kina na bulan ngase waisena mata kabinanga ni dai turanga ki mamila ko mai na singa binanga ni kuwa mami saba ka pina katakan na klo na inaki dedere ni kadiba kina na nomu ni lotu ke mami lako mai na klo ke mami baka yarang itaki me ke mami lako talangani ke mami saba ka tisay peli tagioti ke mami lako talanga ka beba ka tisay peli taki na bale na kadi dedere ni sa kadiba kina na mata bubale ruongo bolambiu to na bimbi to na klo merto sangole tiga ni lotaka wa talanga kina na bulan ngasi wais na ngole tali tinga ni na toklo welama ke mami saba ka bauti ke muni turanga na beba na numi na beba ka taki tamata tau doko ena takosawa na non rotumbula ertona bangandai takang go oni kautirani turanga pinanga bole una bossa oni sambiuta na buni olon rotu na ngauna ertona tandola kina na ngusun rotu na klo ena kasermai na belu muti babaku mai lo malangi na klo merawni taraiki na yalo ni bulani tamata turanga ko ena rongodi rotu merawni kotomai na bulani beisau na bebutuni merawni baka iyo talanga be kemuni turanga ni ngai marrane lako ke mami sabauda na daga ni meda na daga ni muto na yalo mai bulu na yalo mai etesi turanga na singa dai ke mami sabaka tu sana klo na kai baka tu sana no moni bosa ai seli masa bulu bana tikine tiri bitu rangi to doko sambale tirato ena sanga ni avo ya me to doko ena bina kata me mai bele wai bata ke reto erto na baka dalanga bale tango na non rei bota oi rana tamata ichaba samendula na rusu bulu galima na tikine rua ke mami sasara katale tinga na no tombula me baka sabaka boli Jerusalem ina beulu ni banua sabaka boli tira baka talenga kina na tamata ichaba ena ngongo kaya ba na ngauna kedenga turanga ke mami sasaraka na be bakalonga taki dedere la mai be kemuni na be bakalonga taki na klo ke na be tokoni ni songo lotu eno no toi lalango ni to na laga yani na klo erto na laki bua bakale besara erto na lako chambuti lo toga watalenga kina na bulan ninga sewais ni jala ki zaba talenga na tawi na daga kamena toka la weloma ena lesu bula mai ke mami na mai be kinda bagi tale ena salamoni bakali udi ka baka turanga taki tondo kina na klo lemoni maso dambo tigo be kemuni sa dambo tigo na baka bino naka dambo tigo be Jisu ne mami turanga ne mami buni bulan dina en tua maunga amen amen na kesana kirir tu sartiko na tambanar tu ngarawatiko na mona liba kesarawa ni warita kitiko mai non tu tuba sene tuku ni benga rabi en aloma ni madawa katumai ni sambula binaka na ena loma ni madawa ongo na singa moniti enta sabi baka ungeti menta sema vata ena nondololo kena masu baka song lotu esa tiko keve na nonda itavi ena buku ni kadi ni kalou ena nonda mbula sa kerei menda na tiko keve ena vuli ni veitumberi kena vingaravi se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena kavi ni Singatu City ena loma ni nonda wali ni lotu ena wakandewa taki tali tiko nga kina na itukutuku membaleta na nonda online cell reporting system
ena wuke lulu ena vitu na kaloko ena ekavi na nonda sota wakasel ena nonda vi wasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi wakayalo ena loma ni madawa. Enda sakirei menda wako tamai na nonda online cell report ena vi madawa. Ongo ena vi wuke ena kenan dikevi tiko na nonda tumbu wakai songolotu. Ken dua na nomuni wakatataro membaleta en dua na cell fellowship gai redin dua we ira nai tala siangasi ni veliu taki ena vi wasi. Ena singa wakarawai mena ono kina vitu na kaloko ena mataka leilai ena wakai adori tiku kina na nonda masu wakai songolotu ena nonda wali ni lotu. Wasi ni koro ena vengaravi tiku ena singa wakarawai mayongo wasi ni koro namban 2, 2, 3, wa kena 5. Ongo empaleta tiko nga na nonda wakawakarau ena lotu ena singa tambu. Engona vinaka menda mai tei waka kina na nonda ngona ena kena wakarau taki na nonda wali ni sokalo. Singa tambu ena madhao mai ongo na nonda ngona ni lotu. Lotu wakawawa lagi ena walu na kaloko ena mataka, nonda lotu na wekanda na India ena walu talang ana kaloko ena Harvest Plaza, na lotu wakawiti ena vima manitini, kena lotu nonda na tambangone ena 5 na kaloko ena akavi. Me nonda wata na kalonga ata kena ganga, ena madhawa ena sa waka na mata ni kina ongo. Kabuki mantanga weko anda miti kasamu tukuna wasa ngauna ni soli. Wili kamantanga weko anda dua na tigi ni bolo tambu rongolebu. Ona wili katiwa na kena ibande wa na wekanda wabu na nonda i bolo tambu na itu kei. Wia katingo na malakai na wasi tolu na tiki na walu. Meu tarungi kemuni manda. Endo dolu mbe kabu endo na tamata membuta koda na klu. Buki manda weko anda miti kasamu tukuna utarungi kemuni manda. Haleluya. Kay kane bolo tambu sa senga isara. Ia oni sambuta kodia utigonga. Nambuta ko ela kotunga. Oni sataranga ke mami sambuta kodi kemuni bagava. Tangkai bosona kelu kemuni mbuta kodia utigonga ikatini. Sena isingana kene manrali. Turang kene marama, na bolo tambu ka na kilaba binakan samerus ngabul gaba na tikinendua. Eni coba ko bura-bura nakakita nga satu kina. Abe banua ke iratalanga ersati ko kina. Ya wili kina na manu-manu, na buni kau, na wasa-wasa na ikatigo lamani wasa-wasa. Wili ko kemuni vata ke yau, wili kina na ilabo na katodok. Tuwe kanda, sanganindua na kanonda, eno na taudoko na klu. Iyo tia menga ikatigo bangoko anda buta kodikotiko enandua na ikatini. Kene mbale nandua na rauna pasende ni katodoko esolia bikanda na klo esenga sarangani ndua na kainonda sa nona mandanga nandua ni katini ko na diwa ni katini talengaya o dia nona esenona tikunga na klo ya nana biuta bikanda ko ya ko nandua ni katini ya bo senga ndua ni katini wala nga lebu nga una kendala nga mai na sende pale tambe kaninda sa ulu sende sa sende nga Goe wili kina na katodoko kesa dua na rau na nomume sike sa tini na nomume en dua na mea esangani nomu kesa tini na nomu ose en dua na ose esangani nomu koni do bondo kaba Italia ke tini na nomu bulu makau en dua na bulu makau ya esangani nomu amen. Ya nona tikunga na klo. Nimbiuta mai na klo ya. Nona taudoko. Menga itukunoko ya. Nekatini ni kakedanga. Ya senga ni nomu ya nomu. Oko ya biya kapaka tobole walanga. Nanonda mbula ni dauni ya utaka. Naka nona na klo. Senga ni mbalata na ilabo. Senga ni mbalata na mbulu makau. Senga ni mbalata na me. Senga ni mbalata na wase. Senga ni mbalata na sende. Mbalata walanga na nomu itutu bakan dauni yau. E vinaka toko e me testaka. On dauni au vinaka, se on dauni au va. Ia na vuna na kalo e paka lutuma na lingamu. Menga ibia rido ko e na lingango e linga vinaka, ni kua salebu na tamata linga va. Se magadaba. O baka se mataka ngai sulia tu na kalo na ibuna wetini, e na lako ya ni na waseru nga bulu, katini kalima ni tikina, sambito tu maikina na kalo, na ikavitu ni lawa.
ele kala kawala ngai kabango kakua ni mutako. Malate kila tumba kama ina klo lebu beira na luwe chaba. Era linga fa. O kenda to wanga bata saratunga keba katundo buta kota tigo na nona na ketini ko nona na klo. Ya to wanga bata saratunga bata kira tunanda soba yang kona. Oira tunanda mekebula. O ya lama ya sanango. O kai me yala lo tigo na klo sakka tigo me coba buta na linga mira. Tamata se turanga marama dorobongonele untuk mekebula. Tapi konta mitko sam tuna saru tanam mekebula. Maka sesuatu kalau singin ini. Wili talenga kina ngona nonda ikatini ni ngauna na rusunga bulu kabana yawa. Ruana yawa pasaka bulu na meniti ya na nona na klo. Lebu weekend dambe tu na matani TV. On dambe tu ena yasa ni nomu Facebook na nomu Messenger. Kona vi kala itale kore tuika. Nomu lako tu ya reina bango le sivia tu. Ora sale muta kona na ruana yawa pasaka bulu na meniti. Kona nona na klo. Sale kala le mai na matamu me bakana mata ni kachaina. O se lakonga. Lebu nam dambe tigo ni kuanda mutako mai na mata kalila. Inda sambuta kona ratu mai na nona ngauna na klo. Sebada ba. Kabe konda mitiga samu ena mata ni tungo tambukina nambutako. Obi atini anga na waka samango na luke tini kaono na tikine tini ngandua. Uli kamanga na kene ngandua bo. O koe sandina ena kalailai. Ena dila talenga ena kaliu. Dina tamanda no mundu ane katini. Onanga indina tana viwa ne katini. O koe sa senga nindo dono na kalailai. Ena sanga talangan nindo donu ena kalewu. Ia keba kando sa senga nindina ena yau waga bura-bura. O via ena nuita kike mundo. Ena yau kandina penda usulia be kanda na klu. Mena buke kanda tigo na turanga ena singa bina ni ko. Taro sarana no mu usulia na matakan dindai. Dodo su mandanga na masu. Mami baka bina bina ata kike muni na klu na singa dindai. No muni baka na lumitale tigo kina ni mamimbula. Membaleta na klu na ni mamindau. Dau ni yau taka baka binaka. Na katu do ko nimbiu ta kinalingai ke mami senga nindua na kai ni mani. Ke muni oni baka tobole walenga ne mami mbula baka dauniau. Buke ke mami me ke mami dauniau vinaka. Rau talenga ni ke mami tomboka ni ke mami sandina kandodonu. Ena kalelai sarau talenga ni ke mami ga indina kandodonu. Ena kalewu o koya oni nanuma moni serra kamai kina ne mami mbula. Baka lo ngatakan mbula ni songo lotu ne singa dindai. Baka rorota itigo na muni chisu ne mami toranga ne mami buni mbulan dina en dua maunga. Amen. Kalau ti orto nanda hukumuna na solinda krer tu sarti kona mata siare. Raunin dua tiga weekend tu na siare. Tangannya. Endonduri
filmai na kendere rai, na filmai na lavo, na filmai na yau, na filmai na dei tutu. Dongan kana maroi kanda. Sambulanga na tamatelo no donu. Ena buku ni nona bang bauta na klu. So tala mana bona turangan. Na kanda baka binakatakan na singa binangan ikuan ni tiko na nanda bulangi. Siya ni bulangi. Ngoy duangan nangon ni loma ni bali. Susungayan ni ke. Sa reida na matua ni non rambula kina bayang ataki dedere ni kalusa laki bayang ataki retigo kina. Rau tigo ngo baka biwatini na bulan na randi ni taltalangase kay taltalangase na waswasya loma na taltalama na sa kulibuso na singa binangan dai. Au sa tuna wa taltalangase au sa rongo tamay na numuni buno may no sorry. Kung ko kero sabi tal no tu kay taltala emosi tumbo kung ko sa nunusar. Haleluya. Iya dakila babinaka ni rasabuna unangone ni loma ni bale rakila babinaka. Nangone ni loma ni bale. Berangani sureti rati ko merala ko dakemene singa ni kuwa. Rei ko sara ko ndambi diga samu kabwa sabaro bukan ko nanga buka pangandre no mbeleti. Sau. Bito ko tamadan ngalngan sa ya na kene tuku ni sarala me begitu metembare ya. Kamaro tagi be kiro baga beutini me kiro tigarawa na mata na singale buni kuwa. Wa bani bena ta tigo na be bagam bauti. Inanda presidente taltalangasi belu tungo. Mai baita bitu be kenda ena loto na matakali lai baga kina loto na singale bungo kelani tigo sar mai Micronesia ngongo. Enon roila kolong bala buni bengrabi. Na loma timbani ndono bolo bagdada rona yali tikina. Haleluya. Na baba di manakataka na kolo ni randa mai sota. Da mai bibu na udi. Pakai barita chigo taltalatu. Yan nandongon kede chungan loma ni bale. Sure da ngau sukila. Haleluya. Ore dia umai o kile ya o reidi ko ngai ngo kile ko binakatoka. Amen. Na hunau na bunau tikina wa taura mai na pastors conference mai no sorry. Mai bunau takan matakan ni kuwa kau ni takan ni no be buge be kenda. Na mataka binaka ni singan dindai. Kitingo no mai bola tambo. Ndangole na Isaiah wa sewono. And then na wili lesoni tiko mai kina. Isaiah wa sewono mai na tikina ngai ndua. No baga de unta na tikina walu. Isaiah wa sewono mana tikina ndua kina tikina walu. Enambaki sa mate kina ko usa ya nutui. Ka warai na turanga ni sa tiko na tiko baga turanga. Sa dedere ka toka sarakidake asa rombota na balisoro na nona itiniara. Sa tu edagi bua ko erna serafimi sa yaon na tambanda tou. Rua sa tamba naga kina matana, rua sa tamba naga kina nevana, ka rua sa buga kina. Sabi kadiaki kakaya endondono ko choba ne leobunga. Sa sinai ko buru tou doko enano na iserau. Asaya bala na ilango ni katumba enandomo ikoe sa kadi ka sa durua sona vale eno kumbou. Awanga ikaya isa koyau ni usada ni usa tamata tembe ni ngusungel ngelewa au sa tiko talanga ke irna tamata tembe ni ngusungel ngelewa ni sa reida na tugo choba ni lebunga na matangu sanga ibuga mai bi au endona serafimi asa taura lingana ngelo iso sa wanga tu sa kauta ne singa ni buk ena sanga ni buka mai na idamba da moni soro asa taraki na ngusungu kakaya reida sa tauongo kina tembe ning sumu. Asa takali na nomudala kan sambokodi na nomu ibalbalda. Awange rongoda nandomo ni turanga ni sakaya. Kode meutala. Ya kodei ena lako ena bugi kito. Awange kaya. Ko yawongo monitala yau. Wakalonga tanga kolo na nonobosa enda rongoda tiga na mataka binaka.
ni singan dindai. Isa koyau. Au sa tamata tembi ni ngusung geleng-gelewa. Au sa tigo talanga keira na tamata ada tembe ni ngusung geleng-gelewa. Anggo Isaiah na profita isa koyau sada. Au sa tamata da. Ngo endo na profita. Ngo endo na tamata ni kalau. Endo na vera na profita rongolewo na ibola tambo na vela ti makawa. Waka ngatagi ko na kalau. Prophesy. E bola itugu-tugu taki endo na ibola. Waka tokaya na dano Isaiah. Matalia vikenda ni nda raida na vosa da vuta o Isaiah endo na tamata ni kalau. Endo e waka ngatai ko na kalau. Endo kauta mai ena vekawaka sa marao-rao ni ngonongo. Endo beka na itala-tala. Dona itala-tala ngasi. Dona apostolo. Dona ngasi ni lotu. Dona ibaba kosole ni lotu. Dona tamata wakambulai. Kaya kai vikenda ni vola tambo na ngauna ya. Tandola kina na aloga ni mata Isaiah. Ena singa a mati kino usai na tui. Kaya kai vikenda ni vola tambo. Kaya reida koya na nona langi-langi. Na kalau. Na ngauna sa reida kina na langi-langi ni kalau. Na iserau icoba. Kaira nangi losi raya wono na tambandra ni rabe buga aki baka karakaila baka endondonu ko choba na kalau ni lobunga. Gai baka sauri gai baka raitaki Isaiah na kalau. Gai kaki na bango ko isa usa tamata da. Ni usa tembe ni ngusung geleng-gelewa. Kau sa tigo talanga na kenra maliwa na tamata tembe ni ngusung geleng-geleng. Ngona nona baka tutusa endua na tamata ni kalau. Endua na profita. Endua na itala talangase. Endua beka nangasi ni lotu na konteks ni nonda ngaunongo. Endua beka na turanga marama sandende na nona ngarabi kalau. Leo ni lotu na World Harvest Center. Isa au sa tamata da. Isa au sa tamata tembi ni ngusung geleng-gelewa. Kau sa tigo talanga na kenra maliwa na tamata tembi ni ngusung geleng-gelewa. Kasabaya na nona baka tutusa endua na tamata ni kalau. Profita rongolewa na ibola tambu evia serega veikenda turanga na marama. Endua na ka lenga tigo na mbula na Isaiah senga tuni reida. Gai baka takila buwa na kalau na ngauna sa reida kinokwa na nona iserau sabsaba na kalau. E na sanga ni rau ni ndo na tamata e kau ti koe boa lega mai na i se rau ni kalau ngai sanga ni reida na nona ndugundu kali. You cannot enter closer into the presence of God and never be exposed to your own wickedness. Na kalau e sanga ni ndo baka takile i koe anga vikenda. E ndo baka takile i kenda talanga vikenda. Balete senga ni ndua kila ikenda baga binaka meba kai koya nga kambuli kenda. E sona kaina nomumbula turana marama na senga baga ni okila so reida. Me adaba na ngauna sa kauti ko baga bolega kina gina nona isera. It is only in the presence of God where God reveals himself to us and he reveals us to us. Kesabaya na baka tutusa ni Isaiah. Endua na profita. Turan marama au sanga ni vosa veira na tigo itumba na matagongo au vosa tigo veikenda na tigo loma. Na itugu-tugu ngo itugu-tugu na loma ni vale. Itugu-tugu veikenda and the tiko and a loma ni vale kanda baka tusa ninda sakila na klo. Baka tutusa ni Isaiah tunabango ko ya isa ko yau New Sada. Woe, kena bosa bagabalangi. Woe to me, I'm ruined. I'm a man of unclean lips, and I live among people of unclean lips. Kaya sa nga nona baka tutusa endue chukoy tumba. Sa nga nona baka tutusa endue sa nga lotu. Sa ni baka tutusa ni endue sa meron ng garaba na kalo sa nga ni kala na kalo. Sa nona baka tutusa chukoy endue sa kala na kalo. Kapaka yang atagi ko talangan na kalo.
Andina ngora ni ndina tale tunga vikenda ena mataka binaga ni singen din dai turanga kena marama. The presence of God will always expose all the hidden secrets of your life. Dona kawia waseve kenda na mataka ni kuwe senga ni rawa ni dona tamata ngarabi kaloti ko ngai buni tu. Na tamata ngarabi kalau tamata ngarabi kalau bagayalo ka bagindina. Johnny va rusanga bulga ba non rove talano chisu na marama ni Samaria. Ana keli wai mai seka. Tega buwe na wai na vetala noya salai dhaba ena ngarabi kalau. Gai voso chisu wana maramango marama elewa. Ayalo na kalau. Yorsa lotu ba. Mera lotu ba yalo. Kabaga indina dhaba na kene mbale ena sangani rawa ni nduwa ngarabi kalau tiko. Gai mbola tiko ena mbuto. Amen. Okay, tu kena bosa babalangi. Ovya kavi kenda rawa na kena bosa babalangi. You have to be brutally and ruthlessly honest with yourself. Kaya kau nganreba nambula kau nambula nganga. Ena nomi laga bata kena kalau. Ena sengani rawa. Ni oda kabalo tiko na ivala balada. Ena bunobuni. Ena bunombuto. Amen. Kaya kandangan reba me visau nambula me visau my loma from the inside out. True transformation is only found in the presence of God. The visau ndina bagayalo turan marama esangani laurai na bonom buto because freedom is only found in the light. The visaraki nikolo nambula ngalala. Ambole sereki lo renga ena bonua tigo kina na rarama ke o buni tigo na mbuto landa tani mai na buno mbuto baleta na mbalabunga no mutigo na mbuto na lebu ni visuki na mbula na lebu ni vesu na visuki kina ena sengni rao ni okaya ni ngaraba na kalau ni rarama onga mbula boli na mbuto rarama na kalau. God is light. And those who claim to walk in the light cannot live in darkness at the same time. Sangani rawa. Gona kaya baga tusain do na tamata ni kalau sa baga yang tagi koe na kalau sa totoka na nona bi baga tagi na kalau na nambulang kay raida to Isaiah isa au sa tamata da. Au sa tamata tembe ni ngusung geleng-geleo. I'm ruined. Sa wakilau Isaiah. Mbula sa mbula kina na sengani ranyo koe tiunga na mbula. Na mbula kina. Turang na marama. E rawa-rawa ninda may lotu. Nda gay may buni tagi kenda tu elo man lotu. Ay wang bauta na puno nga pakan tontono na visireki. Sebebe. Kuni baga ngataga no may suli ni lotu, no may tutu baga lotu, no mo daga baga lotu, mo may buni tagi ko kina lo man lotu. Isang rawa. Isang rawa. Au sang ni binakata me umay tunay tutu ni bonongo, undara tuna kenay sulu, ningay sanga tuni kilana ka uda kabalotu en buto. Kana bosa bagabalang am a hypocrite. That's hypocrisy. O they me ubunoda ni umbula tumandang ayaw nandung tukali. Rani tataka na ronga ni bunau. Tataka na kena isulu endarmaki. It's not about what you wear on the outside. It's not about your title or your position. It's who you are on the inside. O veo iko. Atamata ngori koe ba reida tigo na loga ni mata ni kalau koe sanga ni rau ni buni tagi koe mai wana kalau. You need to come out clean and honest
before God. Kaya ngan reba mo sereki. Mambula kau akan bulang ganga. Sangan ni rawan ni visereki na kalau na bunom buto. Do visereki na kalau na loma ni rarama. There's no freedom in darkness. Real freedom is only found in the light. Mataini choni wase ndua tikine lima ngona itukutuku awarongoda mai wa kausaka ebe kemendo ni sararama nakalo. In him there is no darkness at all. Sa senga bua na muto turana marama nakalo endang karabe kalau ni rarama senga ni kalau ni muto. Kana malambal na tamata talangan garabi koya membula tigo na rarama. Ena senga ni rawa ni ndona vamu ena rarama gandua tuna vamu ena muto. Ena senga ni rawa turana marama senga ni rawa ni langa mai na singa tambo ndara mai na kene sulu wasa taga na kene wasa onga bagai bugi tagi ko na kene bugi ia laonga tuna no mumbula mbala tana da senga ni ndo kila na kau vida ga katua na muto. Hallelujah. Tunggu na be ko to ka samu o iko sarangaya. Kalau ngara ni bisa utakan nombul. Can change your heart, heal your soul. Karawa talangan ni bisa rek na kalau ndo ngara ni baga dor ya turan mo. Ya me baga dor na kalau na nombul na bisa rek ko ngan reba. You have to come clean. Na dabo via kai tiko sona ka o the kabatiku that has become a secret sin. Sanga talindua kaboni. Nai bala thai takabuni. Sangat talindu kilao ikonga. Sangat beni kilano timu, sangat kilano lubemu, sangat kilano tamamu, sangat kilano mungasi ni lotu, sangat kilano bego nomu tala. Yo iko takaba buni tiko rongada for as long as you operate in darkness. One day your sin will catch up and expose you. Na bakatakila ikumai na nomi bala se wewe nandina na themburaken dalibalgo sengera nindo e puni tanga nandina tiunga ya kwa nandina ngo kwa nganrebi na tamata ndina ninga rabi klo ya na tamata vangan domombula ni vanga tagi ni klo no mbo. Honesty, openness, transparency. Tandola, sabsaba, ngalala, sangan indo na kau bunitaka, wana klo, sangat talangan indo na kau bunitaka mai wana otingu, sangan indo na kau bunitaka mai vertono lubengu, sangan indo na kau bunitaka mai vertono ngoi baba kosom balatana dava. Before God I'm transparent. Kata usian ni bunitaka mai wana klo indo na kau. You bosa tigo ngona klo sana rani bosa tigo vei ko sona ipala balimbula. O sa bagay adora tigo ngo sa sanga tigo mo tani may kina sa sanga tigo ni rawa baleta na dawa. You are not being honest. Hallelujah. Dawa ina dono menda da ka me bakanga na ka da ka bo ai se ai baga tusa. Baga tusa ai se arawa ni avuni tao ai se. Arawan ya sa reida ko na isera ni kalonga reida na nona ndugu kali na nona da arawan ya songata na ngusuno ko ya me ka kuni da buta isa usata mata tembe ni ngusungel ngelewa arawan ya bunitaka ngai senga ni ngai bunitaka isa e bola tugu taka na bola tambu and a century and the mawiliga tala na mataka ni kuwa turanga na marama. It will take honesty and transparency to come out of captivity. Ana taura na bulan ni ndona tamata. Esa kauti koe saranga mai ngai saba. Esa nga nambula ibuni. Dona lenga lebu ngo nambula ni bubal, nambula ni buni. Nambula baka bewa tini. Rasa tiko itumba endua buni taka chiko mebe. Ndua tal bewa tina. Gai kinda talanga sa tombo sa ngai dava mai baka lenga baka ndo tu nambula ni dava
Ni pupa le rongoda ke o tangane bakawati. You have nothing to hide from your wife. Senga, tambu. Ke o marama bakawati sinindona mo punita endo na kama e boe timu. Amen. Kau rera bakatal na matamu ni. Senrani ale ni mata seretiko ngai buni-buni chiko se bebe. Langa seretiko bakana ngelo si melo malangi. Yana ibala bala dai da lo chiko na moni chiko na barowai. Se bebe. Senrani ongiri tiko ongai banga taka chiko na no mutalendi. Kena bass guitar, kena drama, kena daba tigo, me umbi tigo ni kai daga buni tigo na loma ni madawa, warai ngonei. Esanga ni rawa, tambu. Matangaraba na kalau bagayalo bagayindina, tandola. Tandola. Tuna beko ito kaya sa ome tandola. Nothing hidden, tuna ba. Sanga ni ndona kai funitaki. Rede mai, e rawa na baka tutuso buana kalau. Iba kaibe mo baka tutuso buana otim. Ida lang na singa sawati, utal no taka chunga na lotu babalangi. Santa besar tunga no office na mataka leilai mo baro masu ngese ni masura ngai taka sona kalau tu na komanda ni omai masu. Le sumanda le waktu saya ko buana timu sampai rendro resolve takan dona issue. It's good to be honest. Au bunau tiungo au sini bunau takalangani ve kemni e nongu talangana i bunongo. Au sangga la ko berendini ke raundambe ke robe waktu sai. Sangga ngalala na longu me ulang mai buana kalau bagai bola tambu ya komanden mai baga tambu soro ena damba ni soro. Ni chiko manden duo laga tubu anelo mula manda baka ndono tagi ko bua. Se bebe. Honesty, tu na beka to kasamo honesty. Sabsaba. Baleta na kalau na garaba kalau sabsaba. Senga ni kalau ni mbuto e kalau ni rarama. Kena mbale na kakede dhaka na loma ni rarama e na lorenga kina na sabsaba. Se bebe. Au sa senga sarangani tale taga au senga ni ndondau bakan tua me utu na tutu ni vuna mo buno tana poso ni kalau ni ndona lenga itu biau. Hallelujah. Can do that. Sana rao biau mo kai vendo na ngase le vunao. Se kai vendo ngo tala bebe ko le vunao bala taba me u baga binaka taga manda na chikini mbulongo. I have to resolve this issue. Why? I don't want to be a hypocrite. Mau banga taka nunggu tutu bagai tala balai tangani tala ngase balai tangani untara na kena sulu tigo biau na kena title mongoi banga taka meu buni tagi au tu ena taka lo da kabutu sena lenga itu na buni longu. Aba na kene wali kanga bagai doro aisea matai ni chone wasendu atikene diwa keba kaenda baga tu sana non tai bala da sadaba ayalon dina kayalo Dono ko koya me bosoti kenda non dei volvo danga daba. Baga sabsaba tagi kenda mena ka keda ngasa sagni don rawada rawa na baga tutu so bona klo. Baga ibe mo baga tu sai ko buat ala no kam. Koya sanga todo ko na baga tu. Bata sanga lau reiki na honesty. Na transparency. Kena openness. Hallelujah. Na siniraw nindo na visa o yada nombula. Baka boka sa bakan dinatakan nindo na lenga chubiko. God cannot heal what you don't admit, and God will not cleanse what you don't confess. E baka tungana chungana bunia lomo marro elotiko da kabalotiko nangai ya dongana singa nangai tukuniko da ketelamai na ibala danga o baka dorochu. Se wewe. Do matai ni da mai buni tu na lomo ni lotu.
Te toca na sutu, 3 piece. Say, baby. There's no victory in hiding. Sanga ni raw nindo ng bulanganga, rawate indua na buno ang buto, buno e puni bolikina. There's no breakthrough in secrecy. Tamatang karabara kalo e sanga nindo na secret. Hallelujah. Sanga nakabuni. Ele mo nangaw nanda may masut chiko tangan raba na breakthrough na taka mana na ka viva kurumbu itagi na rauni na kabanga na kalo ya langa chiko kenda. Sini langa na kalo. Na kalo venda laba be kenda na katumba na nanda langa ngao kenda ninda sanga chiko ni sabakan dondonu tagi kenda buah na kalo. Yenda lotu tiko. Au tala ngasi tiko. Au ngasi ni lotu tiko. Au ndaung giring tiko. Au lani matsere. Aula ni baba koso, iya na langa lewe chiko biao mbala tanadaba. Ni usanga ni rawa chiko ni tukuna bandono na langa chiko biao. Hallelujah. Tukuna mandani so. Tuna beko toka sa mubaro toba mina nombeleti. Tona lenga lewe lo manilo tungo na saraba na yalo dha na pornography. Sangani rawan yo sereki mai na pornography ke bakao sangani rawan yo baka tusay ko baka dono bendo tali. Rawan la ko may wana kalo. Sa mga vida no baka tusay ko wana kalo. Na lenga nguri. Sisanga chunga ni loko tene mekina. But how many of you can own up before somebody else? Eh, nalenga chukubiao, au saraba chuko nakango. Kabang manduan in the rate and statistics of witi ndona bonwa leilai. Sibia 5% and leni bonongo e kaini lotu ba Kristo, but one of the highest according to the number of people that are watching porn. Aredanga na lebu ni kudu sa lago tiko se bebe. E ado sara sona tamata ni kalo rabagadora rambiu bale bebesu. Nadabaya sa lenga tiko ni saraba tiko na pornography nga may bunau tiko na itutu ni bunau. Banga taga tiko na itutu ya me umbie tiko na kada kabalo tiko. Rongada na sanga ni rawa ni opuni tagi ko ni serau ni ko. Lewe tiwango dhorobau ngone lewa turanga. Baka usibi na turanga na dhorobau. Elenga tiko na saraba na yala ladha. Pornography, get out of it. Be honest. Be brutally and ruthlessly honest with this. Rongada, ibu nongo esini bango se bango esala ngaya ni baka nondono. Tukuni may bekito may namuka si ata se maka. Wasa ni kalau sandondonu tunga sabsaba. Kaya tingoma na binakakina sebebe. Sobe kemuni na kabango deo iko may tukuna biao nongulenga. You thinking I'm intruding into your privacy. This is not an intrusion. This is divine intervention into your life. The light of God is not an intrusion. The light of God is a gift. Thingoma onambula kina ke ombilinga laibi o iko nga na lenga kina ona visugi tiko lenga lebu ni kuwa lama ni lotu burubura viti ni kuwa na pornography. Get out of it. Walangana mbula ni tangane mbula ni alewa mbula ni bubale. Hallelujah. You don't have to go too far. It's right there in your hand. You have a smartphone and data. You have access. Karo sa taga nandun na turanga leo ni palimenti. Ang siyang dabutan na dana vida nga na singa sa oti. Kailangan mo ko ang kakabia tal-tala warang ada no muni bunaw na pornography. Aw sana no matigo mamay kau tamay nandun na bile palimenti. Meron ni sensa taga na mata ni tungo na pornographic sites kede. Kaba saran ni kawa na matin to China kaba komunisi me sensa taka sona sites adaba senera ni kaba kina no na matin itu kasaba bulanga viti. Why don't we censor it?
Na kamba kamay nung kunton nung gori mo sarabay nan ton ya sale be bakalangkai. Ay wala tamba ka preach the truth with love. Truth is convicting but love is liberating. Dota na lenga lebu ni kuwa lotu tiko kana marijuana tiko. Lotu tiko mateni lotiko. Se bebe. Enda lotu tiko. Ina mateni engai tiko. O vai tabi tiko verna ngone buli mai na dilkusa boys en singa barombuka na drugs week ala tiko. Ang kay kachi ko bang gobera baka sama tagamanda en do wala nga nan raw ni kau. Do nga nan raw ni kau. Do na buwan ni kau. The grapes ko lelang buli may kino na waini. Kanan do na wakan ni kau. Kalabi na kachi ko ingor na wakan ni kau daw. Ha? Do lang na wakan ni kau. Do na ndraw ni kau, ndo na buwan ni kau. So sama ibu na utukin na biro na manu buka kaya nga. Baka sama tagamanda, endo na ka, na ndraw ni kau, na buwan ni kau, na waka ni kau, siya nga no nang gabo ka boka. Mengay may baka tulawata ka tu endo, chiko no nang gabo ka boka. Ang gawin na kami baka matatatagi sa rawaya sa baby. Tuko na beko ito kaya sa mo, iko ba ang gabo ka boka? Ang marijuana ay waray no ang gabo ka boka. Nawakan niya ngo na waray no ang gabo ka boka. Sa baby, sa nga wala nga ni wakan ni kau, sa tolo ni kau talaga. Totoo nga si baby. Sabi ba sa waka ni kaunggay, baka tulawan, raw ni kaunggay, baka tulawa, o tolo ni kaunggay, baka tulawa, wani kau, sabo sa mo ban raw ni kaunggay. Baka sa matang manda, mendua wala nga nan raw ni kau. Samay baka tulawa to katuen, doon na tamate, chiko na nang gabo ka boka, karon ni baka tulawa ta ka na binaka kenada. Sama tatambia kaya. Rongada kaya baka ngandra masireki. Doon mo lang boleh nararama. You must walk with God in the light. And walk with others in the light as well. Sanga ni raw tamo may baka tutusa nga buwan na kalo. Sana nga ilaw ray no mukandi na no mutamatan din. Sara nyo baka tusay ko buwan na watimu. Wendo na wakamo. Ay ngonay. Alanggali buchungo. Nalangga bungor. Nalanggang ko. Sama tatambia kaya. Kaya nang tapi kilay chulang. Nasengan ni rawan ni oborata, mongganga. Kaya baka sengan ni bakan dinan taka ni doon na lenga ichubiko. Oborata na kena sa babalang, you are only as sick as the secret that you keep. Napakatangin ng ngende ni nomu besuki. E napakataw tayo tiyunga na titombu ni nomu maro ito kento na kada sa nga ni biyabaritak. Pornography, marijuana, sa bebe. Text mind do na ilewa, vendo na tangan ni bakawati. Ha? Sa text may ni Wende. Balata na ba? Ni raw sabi, ready to ka na Facebook. Nadaman doon na matakabat, tangan ni bakawati sa text mo eleo ni Wende may. Turanga, wawati, nadaman doon matakaba. Text lesu. Kau ta sarabi watimu. Gale bo bioti me text lesu wa.
Ya nangai rei dan keni sau ya. Nalanga ni kuasa tek semain tona marama ni wende mai buan tona turang apakawati. Sangkai baka mene-meneo turang apakawati tek seles. Ocia total men keni sau, bantuan keni sau. Ocia santo mena message terus sota be McDonald. Santo sota sara be McDonald. Sa oci na tek san rovi rei sar labango. Ah? Wele chiko puni marama mai vale. Cewele chiko puni turanga mai vale. Raba sangkai tunu mo chiko ibe. Parai so chiko bal taka. Kita overtime. Hale pun lasu. Ah? Dona kana lebu ni lasu chungo matana lebu ni buni na buni na kau tanga mena lasu. Haleluya. Romba kana bagi sawati. Au kau tentang nunggu tal bebo kan tentang nunggu bergerak kau tu rumah saraf itu night club melai no sorry. Duran tu night club ya orang anak tambangannya so asing rawat orang anak patangi lagu tumba. Duru talen tu night club orang itu anak tambah kau anak tambah bakawati saranga. Au rei dan sulira salah kau ngana tawir yo nau. Ah, nasulura kena camba saya tak pernah tanya. Hah? Salanga ubang ko saravera ungo na isulu saranga may bali taka samber ni hato ibali ngiri chiko mota o chiko may be o so chiko bali taka ko overtime chiko roda siya ni rawani o buni chiko mengay binanga nambula. Hallelujah. It's a powerful thing to be honest. Dona ka kau na visireke no nambula indo na tamata. Ni sabrani bagan dina tanga tamatan dina. Tol na bosan to bagan bimbita chene baba koso menosori. Nandina nandondonu na sabsaba motamatan dina daga bandondonu maroroena sabsabani klondo kabera kyong wela daba na ngoi bunau kede maroroena tolu na bosan gombula kina sarauti ko ya. Kaya bakanta nganraba mento tamata kawa ninggarabi kalau. Rongada na baka tangan daw na daba no na bibang tay na kalau nombula na baka tau tagalangan nom tamatan dina. Honesty. Balatan yo sabakan dinan takan na nomudala me baka baka doro Isaiah. Endona tamatan ni kalau. Kasaraba wiliko burubura nanona baka tutusa usata mata da. Usata mata tembe ni ngusung geleng-geleo. Kasarawa ni baka tusaba ya endona tamata ni kalau rong levo ni bola tambu. O deo iko deo ya tamata lalai menta siang ni raw ni baka daru baka kina. Menta raw ni sereki menta ngalala menta ngarabi kalau baka ya Allah baka indin. Hallelujah. Andona kaba kalau Allah maninda mengarabi kalau tu Sunday in Sunday out. Da duru main da duru yani. Da dara main kene sulu. Da kaba na kene buki. Da bosa taka na kene bosa. Moni tiki na baka rombukan da bakatu na samarini. En ang boto ni soloa. Nunu tuong barada kay sista. Mataka nga ni sikatambu sabun de main na samarini. Laurai sarai matani valuto samarini kena matan rende kena ingai kena sulu kena vosa waile nalengai chigo. Redi autoran marama. Ada sangani rawan ambula vila roi ni nanggarawan nakalo. Sangani rawan yang bosok bata na kai baga bura sangani rokobi kina na kalau kena bala ni mbula na rarama ni kalau sangani rawa ko sabi mbula na rarama me bakata kana tamata ni rarama na non mbula kena nona bala. There's no sitting on the fence. Senera ni dona ba mo buru-buru dona ba mo lomo ni lotu mongay lako mai pretending. There is no healing, no deliverance, no freedom in pretending. Come clean, be honest. Kaya suki chiko no mumbula na pornography, come clean.
Be a man and say, I'm struggling with this. With marijuana or any drugs, come clean. Hallelujah. Kaya buni-buni chikong may buwan na watimu, come clean. Sinrawa. Bilaro itu nambula, turan marama. Dabi wagi takabata na kakeda, dambosa kabata kede, kay binanga na keda, na kay nanuman, na may balong mabinakata na kalo, na may ngarabi kalo. Sinrawa. It's either or, it cannot be both. Hallelujah. Nito sando bata kena bosa ni kalo. Menda pakai rangi tegi kenda kine tukin dona kau there's power in agreement. Power in agreement. It's true in the negative, it's also true in the positive. Kau baka iyo yau bata kena bosa ni kalo mo baka dora na kaya dona kau ana sulia sebebe. Kau ya na serek yau. Rawa talanga, kau talanga ni baka iyo yau kena ibalbalda. There's agreement. When there's agreement with sin, there's power in that sin to take hold of you and hold you in captivity. And bisuki ko na ibalbalda. Kawangan rama mo sereki mongalala. Santon dono malawa maya na mata ni kalo na mata ni tamata talanga. It's not enough just confessing to God. Sang ni raw tangano mo to sayo wana kalo. O they talent dono me kilana ibalbal nimbulo baka dortigo ko da kabalo tigo na buto. There's no freedom there. Na raw larenga na mbula spreke na ndala ni rarama na rarama ni kalo and dalago mai mena maingraba. Hallelujah. Turana marama. No adango. Ni sa bula tu na mbula buni na sanga ni rawa. And a kota tani ng bula ni vivang bauti beko. Because trust is only extended to the limit of truth. Quando ne verità kini honesty. Kailangan na kalo na kaya kota mo koya na iseraw ni kalo ni ko. Kailangan na kalo. O kaya tigo turan marama, it's not just enough pretending. You have to be authentic and honest. Kailangan na kalo na kaya tarano ng bulan na turang mo. And only God can heal. And only God can set the captives free. Sada ka nakachuna bosa ni kalo sa baby. Don't pretend that everything is okay when it's not okay. Don't pretend that everything is good when you know it's not good. And as sangani round your sereki and abonua toka kina kebako na numa iko okay, I'm okay. No, come out of that. Hallelujah. Nakalonga rani bisreki, nakalonga. Sa tarato na ng bulan na turang ko. Doon naman na nga may nalingamuwa ni kuwa. Kailangan na kalaw na kaangan revo ko ay miseret. Lord, I pray, oh God, for freedom. Do you hear that voice? That silent cry deep inside that soul. Thank you for your divine intervention. Thank you for healing that wounded heart. Thank you that you have come to set the captives free. Oh Lord, do it for my brother, I pray. I feel that cry. I feel it. I feel it. I feel it. Thank you for your healing, Lord. Thank you, thank you, thank you, Lord. You have come to set the captives free. Hallelujah. Ando nangaw na bakalo turan marama. Kano yung dalata nangaw nungo. Hallelujah. And only God can do it, and only God can do it, and only God can do it. Lord, I just release your blessing upon our brother. Thank you, thank you, thank you. Kango, baka tusanga no mi balwala.
Karena visiregi di kalau. Hallelujah. Sarai na kalau. That tears speak louder than words. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for the impartation of your word, and thank you for that release. Be blessed. Be set free. In Jesus' name. Nak. Teman-teman was so. Tanangan rebi. So na tamata bango. Nalo manilotu. Siya nga niya orera baka. So mando ataka mo kayo sa tamata da. O sabi suki. Ang wanreba na visrek. Wakila na putungu. Itangi ni nga reba ng bula. Kalau sabi so tabi ng bula. Kaya sarangango na ipakatakar-karangan ikaw una utang at sigo turan mo. Kaya sarangango. Isan ramatagi sarangan matanda. O na ipakatakar-karan mo ala kasaran. Kaya nga rin na kawa na kalubo yung duwa sabakan dinatanga. Aun ruka tamatay balabala daw bisuki ang reba na bisere ni kalau. Endo tani ni iko ngake na kalau. Endo tani ni sata wi kalau mai na mata di lobunga. It takes boldness to do so. Kasi wala nga ninda rai di koe tua kenda tungo, rai di koe tua buru-buru, sar-sar mai na sini kuwa. Kaya baka mando atagi awa na matani tamata, na mando atagi koe na matai tamangu. Ubaga binibina ka buwan na kaloni, baka tara, minda sarabang ko, turan marama. Nang bularan ita kabangan na kaloni, bisaw, eran ni bayad orang doon na kaloni, nang bulan ita mata. Kakuan yung mando ataka mo, tukuna baka doon na numlenga. Rongada, naivala-vala dao susunga ena baka lenggay ko. Naivala-vala dao susunga lo ena baka matay ko. Iyan ang dina o tudagikina ena maroy ko. Hallelujah. Pinakabalew. Nakabalew. Tuwa talaman tanawa sa sulew. Lebung gobe kenda nanandalenga ninda susunga tigo na ibalbalda. Enda baka mene-menea, enda kay baka mana-mana taka tigo na kada. Na ibalabala dao susunga, baka mene-menea, baka mana-mana taka, ena baka rusaiko, ena baka matiko. Iyan ang dina ni bosa ni kalawa maroroy ang gay susunga, ena maroy ko, tango makiko. The truth that you stand on is the truth that will defend you. And the truth that will protect you. And andina o sa may tudagikina. Sangan rin lo maniloto na tamatan dina. Hallelujah. Sasang ningan rin tamatan loto pakaray-ray. Genuine faith. Honest faith. Hasini binakati lo maniloto na loto baka iguana. Na moko ya na iguana. Dambe ke bula-bula. Dambe ke ndon-roka. Sabay. Dambe ke ando tanakala. Edaba, duin tu na roka non bula. Tu may buru-buru sartunga. Kana bosa na kene bala-bala na kene yambe-yambe. Ini turunga may lomi loto, baka loto sarutu ng bula. Nganay, waray. And sini rawan induy tu na kenda italanoa. You must carry one message, one testimony to the world. Ni ray mayo buru-buru, ray dan doon na tamata ang garabon ako. Ray di ko maburu-buru, ray dan doon na tamata ni Klo. Ray dan doon na marama rokoba na Klo. Ray dan doon na dorobo ang wanalawa. Meke chiko ike, ni lau ray buru-bura. En doon nga na nona tukunialo. En doon nga na kanay talanoa. Na lenga ni kuwa, san duin-duy. Kaya ray do buru-bura, may naka. En da baka tusay na lo manilot. There's a disconnect between what we believe and what we live.
And what happens? We end up confusing the world. And we lose our uniqueness and distinction as people of God. Arau ta makabang na turang hemdo na masima kay burubura. Ia ka makasa siya butanian na tuy na ni masima nang kay bagada batale. Patana ni sa siabu sawati na tuy na ni masima ya men nang kay baga tuy na tagitala na daba. Nalenga ya na kay chungan na chungan laman loto na masima sa siya na tuy na masima ma. Ray malam masima me kauta tani ng bulan ranra luka ni bula. Ta siniraw ni ta kauta tani me sa lenga chigo kenda. Sa lang bo na kalo me kautira mai na tui buru me kautira mai lom lotu. Na lenga lewe chigo lama. Wanda senga ni visa o kenda na tamata ndang garaba na kalo enda kaya tigo ni na sokolo tigo bua ka senga ni vai alo baga indina me ngai rawa dava me kauta mai na tamata na kalo ko tu na muto kina loma ni nona rarama yo kenda mandanga enda baga tusani enda tigo na rarama enda visuki tu na ndambula na muto na muto dava ya tala na muto kila chungo i kongore na ivala bala dao da kabalochku. Sini kelaci ko nomong kasi ni lotu, sini kelaci ko tala, senga cuma mandangan ni kela otim. Ko ay boleh akan dondo bi, ko akan dono mekla. Haleluya. Tapakan tusa, tapakan dinatak. Ko yang salan dari serikin. Sengalan tapakan dinatak abuhan na klo, ko yang bimbia. Sa rawan ni undo. May tukun. Bakan dono sarwa ang duatal. Kono nunggu lenga. Kono nunggu malumo. Ang rem sereki. Ang rem yung alala. Yan visreki ni kalo ya nga no nararama. There's no freedom in darkness. Freedom is only found in the light. Hallelujah. Nakaruangan ni pakasama na sinitorbang balaw. Na lenga lebu talangan ren retiki na nonda sereki. Enam bulan ni tau bebusoti. Kondo na lenga lebu talangan itu lo melut sebebe. Masu ni turanga. Lebu nangau nenda tabuta tu yang dalasutu. Ni busoti au tamango me bakau sa busoti re resai bala dabiau. Ni bosoti au me bakau sa bosoti re sai bal dabi iku sampai recung ni bosoti ro sangai keren ni bosoti di kolone bala tambah kau na senga ni bosoti ka bakas ni bosoti na kam songo so na kai senga tu ni bosota rawa sa bakai baki garro nandanga indi na nakaka misiki na oche tampakai sa senga cunga ni bosota rawa na kamu. To commit mistake is human, but to forgive is divine. Kandi na tao kaya na bibosoti tingano ng bulan na kalo. Ya rawan talangan inda bibosoti o kenda kaya baka sabaka sineti kenda na loma ni kalo. Sabay be. Kaya baka inda sabakan din na takar kaya sabosoti au na kalo. Sandon dono baka kina mo bosota na mekango balat na daba na lenga yado na no asing ni rawan yung bibosota ka. Ken duwe baka dadani au na noa. Kaseti ang baka na noa, baka tata na nalongo. Eraw niyo viso taka na singa na noa. Sauti. Sanggay Macau na singa na noa. Do kaya makandap sa kora. Namino nilis talamay. Nadaba mo mambita juga ni alomanggo, endo naka, au senran ke viso taka. Life must go on. So for life to go on, I must let go. So baby, it's a choice. Choice. And don't ending kan don't menda pakadora. I know it's hard. So nakaya do no mumbula. Sanrenre saranga mo basota. Yes, I understand. Daban renre kina. Forgiveness is free to the one that receives it, but costly to the one that gives it. Kaya vingoma na bibusoti ang alala, sige nito na kaya sa umakina, kaya duwe dala biyaw, niyo sa kao sabosotiko,
mambale o ia usatu bagarau mo dola na mosi ka banga mosiki na nelongo kwa. But it only takes the love of God to be able to forgive. O boso chuga ningo e wa kilavi na kasartunga nelongo o redanga na matam. Au kila saranga eso sanga tunga ni boso tira mai sabaka baking ko baka pula. So nakasaya to nga na noa senga to nga na matang ko ber mai lotu. Ola ko tumai bola kan ni dabu kan eme mun kecil tumai. Ran rolo ko saranga mai babi otini. E sanga tuni bina kan bulan matang ko nom rolo ko mai. How long will you harbor unforgiveness and continue to live life to the fullest? And sing rawa. Hallelujah. Nabi bosot sanga ni kame tanuwang ko aturangan ni Suleiman Daviao mele bunong ko bakang bauta meron ni bosot kin. It's not a matter of faith. Forgiveness is simply a matter of obedience. Amen. It's your responsibility. No mo itabi, no mo itabi. Pagkau sakay o tina kasayado na noa sayado sinra ni oviso taka kanga mo takaba doan na future bengaw na mataka tunga matam mo tandolo bayani ia mo tandolo bayani bi kabinaka ba ro taka na klo posoti ko roa ba dadana na lomo. Let go and let God. Hallelujah. Rongada, you cannot say you believe in God and not forgive. Rovida latia. Tini bola tambun do tale biao na riperiu tini tinga vitu na kabango na klo. Ia na non rai bola bola da ke na non ra talain renre kede. Au na senga ningai. Baka sama tanga manogo turangan marama. Obe wasela nga mo tini kina na baka sama ngoni kuwa. Na kalo endang garabongo na kalo kila na ka kedenga. All-knowing God. Kena malambale senga nindo na kai senga nikila. Senga talangan nindo na kai raw ni ngula dabo. Isa to raw. Ngai kabango ko ia na non rai vala da. Kena non radaba. Talain renre kede. Ngai kabango ko au na senga ningai ena rawa bagadaba. Mesenga ni na numarawa nakalo endo naka nyoko e kila naka kevena. Ngai kan duan ngai baka tu sao ko ya ni na ngwila daba na senga ni na numatale na nomu ke na nongo ivalva. When God forgives, He forgets. We forgive, but we still remember. Na kila bada ban ya sa tau do na no bebo soti na ngono na no makina na ka vagadora sa seng ningai musikina na elom ke bako na no mamai sa musikunga na elom check takatale no mu forgiveness ke savaya na kalo enda garaba ko na kalo enda mai masuta na kalo enda mai laveta enda baka bini na kabua enda sokalo bua ke vaya na ivala ni nonombula andava senga ni raw kina vekanda menda baka ya dorba kakina menda bosoti ra talanga ra dala vekanda ruan vaka samele boseti no matango ke bangan rebo mosreke bangan dinan dinatakan yo tomatada na nomudala be open, be honest kene kerua waka tulewa taka mobosota nawe kamu kwa dala wiku baka senga enan renre mosreki ena mataka binangan ni singan dindai lawa na bu na ndingi taka kina na kloya na kan duan nga only one thing duanga kwa ndingi taka na klo me kaku ni na numa na nomu gena nongo ivalvolda kwa saranga na kan dan daw na numa kwa senren rechuki na bebusoti batin dasa na numa chunga na da yo kwa saranga na kasa sa ngena numa kwa onge na numa chugoiku. Why should you remember what God has forgotten? Baka samtang manda
Sarauta. Tone singau ndambe chiko banana no chiko na pakasomea. Angwe taronga chiko na kalo roba da bani ngwila da vendona ka. Why is it that the only thing that you choose not to remember is my sin? If I remember your sin, then the sacrifice of my son on the cross is all in vain. Number two, if I remember your sin, there's no way you get to heaven. Because I look at you and I look at sin. But I don't look at sin anymore. I look at the righteousness of my son in you. Rei deu mamatinia. Adabonda o rei dani o rei dana wekam. O rei dana I balabala da na ka da ka ba mai. O le tala noi sanongo. Si o rei dana vinaka e chigo wa. Ni rei mena kalau sa sen ge rei dana mo balabala da matsangu le dawa. Sa rei dana na ya London doni Kristo veiko. O de oiko. Mongale tala no ta kana da. Kwa sa bo sota uti na kalau ka sangu le da ba. Mai dawe ki ana ibuna e nei rongo me tondun da tu da ke bata ana serau ni kolo ana mataka ni singan dindai aba kau baga dona lutu baga balangi ona baga dora talangana lutu ngoni berna me daba san ramataka o tibiki andana kolo e nona lago mai na turanga. Turan marama sa siya nga no mulumbale, siya nga nang gulumbale. Wasa ni kalo matata, e wasa vikianda na kalo ni lomanikianda. Siya nga nganreba na kalo mendoe rusa, menarawat keda ng bula. Sara ni dalutu tu elebu tu na kai tatawo tu non da toso. Maleta na dawe, so na kai da boga dorutu. Sandondon men da kautale men non bula. Get it out of your system. E so na kai na chungore na nganrebi, mona lewa sebe indo tale. It's not enough just confessing it to God. It's easy to confess to God that, Lord, I'm struggling with this. But can you open up to your wife, husband, to somebody else you trust? Sanangay kandi na ya. Abialore nandin. But it can start right here, right now. Namubakan din and dinatak. Doon na lang kay Chico. Andreba na visireki. Just this could be the beginning of a new journey of being set free, finding freedom in God and in the light. Abo sa ni kalo isa ni kamera ngo di wala nga. And baka imbalambali sarbole. Kaya baka anda baka. Au kadi chunga lomanga, kadi loma. Sini kadi bir na chunga itumba. Besok itu nambul na ibalbal daw sini kadi ginambul ni ibu tu ni beresang ni kilana kalo we kanda serangan da sakela chura kalo kando no menda mai ibu tu ni takai sona kanda bagador sa chiki chunga nandambul na ngaunongo kanda kilan da besok itu kina ya serangan kau kadi kina ana singele bu binaka ni kuwa langa chiko na serango kau chiko mai buana kalo alenga dawa na malu mudaba na ibala bala daba udaka chiko nada babuni taka chiko na puno buto. Kau chiko mai na rarama. Kana sangani rawan indo na tamata visuki chiko na nombula menganreba na sereki ke chiko bolingana buto. Come out of darkness. So
sarangake na kalo na bono ating durkina bono andurkina. Turangin marama na bibutu niya na nonda datanga na kaya data na kalo. Lomana na kaya lomanoka. Nada be data na kalo. Sing ni datiko. Kalo sing ni data endo na tamata datanga na ibol bolta. Ora da kasa da kabe na kalo na bula so na mataga ni kuah. Watara sarangane alo tamu ni kalo. Wasa kina punya lomu, waktu sabwa. Nalenga lagu tu romatiko, sampai anak kaya tak lo tu enam buto. Kebagai kaya bi ko nak kalau ni sabwa ngayon doon ay awan ni nomong bulay bururonggo. Anda pa kayo bi na nomong bulan nomong ni doon ay awan. Kaya sarangaya me bayan ay bakaron ni lom ni kuah. Kau cigo ngamai, bagat tusa, bagat dinan tak, wana kalo. Bagat muriau, kere kenda tau dako. Namasuni bagat tusa, wana turangan, singan tindai. Bagat muriau nang gangani masungo, turanga cisu. Au bagat dinan tak. Na nongui bala-bala. Na veika kede. Au bagat yadora. Ena bonuam buto. Senga ni kilayan dua, o ni kilangan na kalo, au sakau tamay bikim ni. Enang unang goi ko sarangay na kalo, tukuno buwan nada pa sarangay. O ise tu na bangga usat tamatada, au tembening usung gilang-gilang. O nakayang beka tal-tal ay sakila tu na kalo, yes, but confess it, say it. Tukuno buwan. Tatomana, pangumuriau. O sa kerena no mo ni bebusoti. O kerena no mo ni bi sereki. Sa kerena no mo ni bi bangalalataki. Ana ivesu kede ni balabalada au besuki. Au sa bagatu sa enong usungu. Kau sa bagandinata. Ena bunia longo. Niu sa sereki. Au sangalala. Sa nongo turanga, ka nongo ibambula, ko Jisu Kristo. Amen. Lawi na lingam na masubata ni singan dindai. Turanga ke mamitu na nomoni sera usab saba. Biki mami tikong kono wal harvest center be ira rasema mai na live stream na vesai vite na vesai burura. Sangangan rekede ni eloi ke mami turanga ni ke mami kila ke tamatan ruka wisuki ena ival balada. Nibo ke mami ke tamatan dina. Kasangan ni ke mami dakaba endona ka enam buto me ke mami buni taka turanga ke nabakan dina taka ke nawasea. Mataningangan ni eloi ke mami sreki me ke tamatan alala. Me ke mami garabi ke muni ba ya lo ba indina. Yoti na songo ni ngo turanga usamasu erna lesu turanga na nomani tamata erna bakila en dona kaya sa sereki na buni alondra erna bakila na bibanga lalataki erna bakila na nomani bakadengu erna bakila na mbula kau na mbula ganga binaka lebu na nomani lumu ni ko turanga usereka menronro erna buni alondra na nondra baka sama ni singan dindai. Benaka lebu turanga na lesuani ernat. Lesuani turanga kena nomoni biba kau kota ki na mbula sabsaba. Mbula sereki. Ibu keira turanga mera tamatan dina. Dagat abakan tondonu ka marroya na nomoni sabsaba na bebon wa kedanga erna mbula kena. Kimsapa ka binaka turangan ni singan dindai baba kosoloto na faith na wall harvest kimsapa ka tambor bikimni o irasema mai ni singan ni ko turang na bagay boto kede nandina kena raraman nomni bosa sabaka ni kina na loy kimami kimna lago yani kimami na libakan dewa taka talanga turangan na raraman ko hira rabisukitu merau ni yado talanga turangan lago tani mai nombuto kina nomni raraman sabsabana ko baka sukay kimami na nomni loloma kena nomni bagdengo. Kimsa ngoma na mbula sautu, na mbula bakadengu, na mbula bobuai, na mbula kau-kaua, na mbula nganga. Mesa ne mami bota na singni kuwa. Baka rogo tagitiki na nada mani. Maso na babli binaka na nada mani. Jisu Kristo ne mami turanga. Sa ne mami baka mbulandina dondonga.
Nire mai. Okay, it's not enough just confessing to God. And ang ito ko Sarah, kaya bagay sonaka. I know there are some things in your life that are personal. If you are willing to open up to somebody else, so find somebody you can trust, you can confide in. Amen. It takes a relationship. God bless you. Go back. Be free in the name of Jesus. Naksa kreto nga kero ninda taramandana nondi na bendame se kuamandani bimbiu sebuti gonduan ai tobo ni lomani vale menda dakaba na singindai sakilana andina ni bosni kolo kaya ni indun menda suliana kabina kabira kedenga ersa baka tabuli dikanda na bosa songo lotu pinakata me bebe baka na luminga kanda na singindai. Enda na tititi ubuan na tamata ni klo, na matakabi na kanikua. Iya baka nanumikan nga na italano ay tiko na karuan itui na wasya ba, ko na maraman ni sunemi. Kaya nang bulan ni Elisa na profita. Daw tako sumain do may baka dinguti ko na non rubale. Ngay kaya bang go nau, tambo karawan nau endua na kaya tiko buwan na tamata ni klo libungo na profito Elisa. Gay dabuto ka na itugutungo, watingu. Kila ko na turangan daw tako sa tingo ando may baka dinguti ko na nondarwale. Gay kabango ka na itugutungo. Au kila go na tamata yalo sabsaba ni klu. Kaya na baka peritanya itugunuti ko bango, I know this man is a holy man of God. Gay ituguno ko ya, watingu, mendaru kakuan yung gay baka tara. Melako sibikti kendaru. Na opportunity ngo na ngalalang ko na matani katumbang ko ndola na klu kay kabango ko ya daru takabendo na ka daru tarando na na rumidake biukina na indabandabo tebeli dambe bate ke na dina baleta mendo la ko mai me da kabati ko ndona ka me mai bave ngike baleta ngo daru na dingo matiko kina na non daru be bakalunga tak me na buke kana na klu sa tasibingo ndona tamatani klu ngone ngani lo mani vale go ndona ile isani lo mani vale. Sangay mga matalati yung oda kilanin na sa kilataw ko tiko na tikinaya. At tuwa ka na singin na kanga bito na kalo na bunya lumu. Dala ko man nga main da may tete. Karera to tiko na matasere. Langat tiko na sere ngo. Ay bito nga ando na numite. Sa suka sartali tiko nga bika na sungoni. E na matakabi na nga ni kuwa.